ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat ti serye tayo italawas ang napauluan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anak, apay ang masatsadot ka ang mapanag-eskwela. Dagiti ngamin kaadalak, nana. Kanayon dak nga uyawan. Nalalaing da ka dingam si ka? Saan mat, nanang? Ngam napintas kan natarda. Siyak pandak kanong kandabiyana. Saan mo nga italtalag ida? Agadal kakit di. Tapno isagana am tinasayat ang masakbayam. Ti adal kat awan makaagaw kan ka, anak ko. Apay nga mina naglukmagak. Sakit nagbasitak. Kunada akasla kano impatugaw ako ribot. Ay na, anak ko. Saan nakaamabiyag ti kinapintas? Nga mabiyag na ka ti adal mo, no ammom nga aramaten to ti inadal mo. Iso nga agadal kakit din. Makapadismaya no maminsan dagiti na uyaw a kaadalak, nana. Saan ka apa-apekto iti kasta aklas iti tattao? Bye-bye am ida. Saan da kalakat adangran? Uy, ada ka no surprise quiz tayo po natin sa Bali A section. Nag-review kayo kadi? Ala, sana ka nag-review. Tanapan kami nag-happy-happy kadagiti kakadwak. Ha? Napan kayo nag-happy-happy? Ngam di kay pa'y nagawis mat? Saur ka mat? Lalaki kami mat amin. Alangan mat amay may sama babae. Kasano nga rod itan? Saan tayo nakasagana iti quiz? Sigurado ang naka-review ni Ami. Agsakar tayo kan kwa na. Imbag numayat nga agpasakar day chay. Kanayon ng tupay alingdan ti papel na no test no quiz. O di lamlamuyungan tayo, tapno agpasakar. Kasano kuma? Ami, ada ka no quiz tayo. Naka-review ka kadi? Ha? Medyo. Agpasakar ka man mat nga rod. Saan na kami ang nag-review? Nagrigat gayam di senior high. Narigat no saan mo nga ipasnag. Kano saan ka adumngag iti maestra. Kayat mo asawan? Saan ak nga agdengdengag? Saan mat nga iti kasta? Ti kayat ko asawan. No agdengdengag ka analaing, uray saan ka nag-review, adalat tamat may sungbat mo iti saludsod. Saan aday tati kayat ko ang mga gan? Ti kunak, agpasakar ka. Ngam na makita ti maestra nga agpaspasakarak, may raman ak amaungtan. Paidam kakit di Inakman la iti tugaw kon. Ang mga noomayan ti maestra tayo. Gimuran. Ang mga numakita nak ni maestra nga agpasakar kat kaungat na. Apay a zero tinaalayo atalo. Conrad, Cleofe, kan Edwin. Saan kayo kadingag dengdengag? Agdengdengag kami mat ma'am. Di mo mat ngamin imbaga nga adda quiz tayo. Iso nga rod ajak imbaga nga dakwis tayo tapno makitak dagiti estudyante adumdumngag kan saan. Nangagmi dagiti insuro yung nalipatan mi, ma'am. Quiet! Saan nyo atultuladan dagiti atalo? Nagtultuloy akastoy ti maalala no adda test kan quiz tayo. Di da namnamaan ang makagraduar da. Saan ton ma'am? Ag-review kami ton analaing. Basta paggraduaran da kami. Nulakat ag-review kan agdengag kayo, ada namnamayo ang makagraduar. Ngam ka na yun a zero ti maalalayo. Lading itak, ngam agulit kayo. Delikado no saan tayo ang makagraduar. Diyak kaya ti agulit. Sigurado lakit ding agladingit ni Lolo no saan ka makagraduar. Imbagak namin kan kuana analaingak ti pagadalan. Masapol nga gramid tayo ti addang, tapno saan tayo nga agulit. Anya nga iti maisingasing mo nga ramidan tayo. Tapno mayat ni Ami, wenno ni kuribot nga agpasakar kada tayo, di gayaman tayo. Pinadas ko nga rod akin na sarita ngam di namot kayat. Amangan kano no mairaman apagungtan ni ma'am. Kastoy langan ti aramidan tayo. Anya day ta na panunot mo?
Epektibo nga tamat laang. Kampay di. Armam, Conrad. Ha? No agbalin a girlfriend mo, pasa ka rin na ka. O Ha? di pasa ka rin na kami, mat. Rimwar amin ang akaklasem ami. Di ka mo pa nag-recess. Ay, dituya kon ma'am. Adabalon ko alinintaan na loom asaba. Ikan ka tadumat dayto eh. Naimas tililing ta na lumasa ba? Mulayo ka di? Ay, wan ma'am. Mula mi kaninanang ko. Anya ka di matitrabaho ni tatang mo? Diyak pa'y nakita ni tatang ko, ma'am. Masikog kanupay ni nanang ko, idi pinanawan ni tatang. Kayat mo asawan? Nilaang nanang mo ti kadwam iti balayo? Wan, ma'am. Ngam na daduma. Umay ijabalay ti gayem ni nanang abakit abalasang. Agbakasyon ijabalay ni ninang ko nga Edna. Kastagayam. Baron day taaninang mo ti mangtulong ken ka, no agtuloy ka iti kolehyo. Sapay ko, ma'am. Nasingpat-mat kanyak. Igaid mo ti agadal, apo. Kasanon no awanak daun. Kasanon tupay ti biyag mo. Manipod na kiasawa man ni nanang idinabalo. Imbati nakdito yun sidong mo, lolo. Gaputaan mo na nga dabasit pensyon kao. Idi nagtrabawak iti may sa apaktorya. Hanggang basit laeng mati mapimpensyon kao. Kasano ak nga tanawan ka, lolo? Isungarod nga igaid mo ti agadal. Tapno adda pagsama ka damto. Damag kaw, asaan ka kanwa napasnak iti panagadal mo. Asino mo tinang ibaga, lolo? Ni maestram. Nasabat ko, idi kalman. Kat day tati imbaga na. Kinumusta ka nga main. Rinabak na kalaang ti maestrami, lolo. Ay, ulitag ti imbagakan ka. Si kamot lang ti mairano no makaadal ka. Saan kat asya? Wanya, umanugot kay timbagak, ngarmam ni kuribot, tapno adda pagsakaran tayo, Conrad. Jack kayat ngay. Intunsong batan nak. Ibaga dagit din amay sa akuribot ti kayan ayat ko. Sahanan. Saan mo mat nga asawangan ah? Aramatan tayo lang nga pagsakaran, tapno makagraduar tayo mat. Kayat mo ka di ti agripit? Ha? Ay sana. Jack kayat ti agulit. Ba't lagayam? O di armamon ni kuribot. Isunto ti mga ramid iti homeworks mo. O di ipasakar mo tumat kada kami kini Cleofi. Apay no sikat ti mangaram. Kasano? Kat sinungbatan na ko ni Cleofi. Agselos day jay. Anya? Kayat mo asawan. Da kayon kan ni Cleof eh. Anya pa'y ngay. Isungar mamatan ni kuribot. Sige. Ipagpagapok iti panaggagayem tayo. Hello, Mari Edna. Nakaawag ka mat. Saan ka di adanda ni agturpos ti inaanak ko, Mare? Ay na, Mare. Sumagmamanupay abulan. Siyakto ti gumatang itibado kan sapatos na, Mare. Pudno ka di dayta, Mare. Ay na, pakaragsakak nga igatangan ti inaanak ko. Kakaiso na nga isulaang ti inaanak ko. Ay na, ibagak to dayta kan kwa na, Mare. Ay na, maragsakan lakit di ti inaanak mo. Itapay laang, agurno nga iti igatang ko. Ay na, Mare. Imbaglakit di taadda ka amang tultulong kanyak. Diyak pa'y lang malipatan, ti panang tultulong mo kanyak, idagsakitak pa'y laang. Inan-anusan na nga inas asikaso, iti babalasang tapay. Nabayagan day jay, Mare. Uray na bayagan, ta saan ko amalipatan ti kinasaya at mo agayem. Unay daytan. Sige nga, Rudan. Ulitak ti agyaman. Bye, Mare. Ami, mabalin ka di. Di nakaguray ti bagakan ka. Anya ka di ti bagam kanya. Ang amin, kadagiti kalabas. Saan anasaya at impakpakitakan ka? Sa anak nga gimulmula iti sakit tinakam, Conrad. Day tangamin ti kanayon nga ibaga ni nanang kanyak. Isumat lagayam ang nagsingpat ka.
Amom, gapo iti kinasingpot mo. Pumimpintas kamat iti panagkitak. Di na kumamatrabakan na kasta. Amok asa anak anapintas. Gapo iti sobra kinalukmag ko. Miss Dabiana ko nadan tupay kanyak. Uray Dabiana ka. Tanapintas kalata iti imatang ko. Anya napintas? Nagalas tupay. Adan samat itang tanamitim mo. Anya ka di dayjay? Kwa. Inulit ko lang taimbagakan ka. Pumimpintas ka. Patsinak ko ma. Kasarsarita mo titay ni Kuribot. Rinugyam ka din nga Arman? Katuna. Kasla na matimat. Nula kat agbalin akaayan ayat mo, di na ka mabalin apaidaman. No ibagam apasakarin na ka no adda quiz wenno test tayo. Agtutur kayo kadi. Awan pa panan na. Umamon tumot laeng. Awan ngamin gagayem na. Tawan ti mayat amakigayem kan kuana. Kasano ko mga adda mayat kan kuana kat kanayon mat nga awan kwartana. Sa maysa, saan a presentable agayem. Nagalas mat ngamin. Awan mayat amang ilibre kan kuana. Tasan pa'y mo't amang ilibre. Iso a kanayon nga agmaymaysa. Nang runa no reses. Kat, kasanon. Inton ko nam amaalilaw mo kat sungbatan na ka. Di, da kayon ton akanayon ti agkuyog. Ay, sana. Kasano nga agpaiso? Ay, jak kayat nga ibagada dito'y eskwilaan. Akayan ayat ko ti kuribot. Daita ti parikot. Ay. Natayag ken nataer. Kakuyog na, kuribot. Kumamot ano na pintas. Ano Sam, tapno adda pagsakaran tayo. Malaglagip ko timbaga ni Conrad itay dya pagadalan. Italaang nga da nang ibaga na pintasak ka no. Dinak nga taluklok ko anya ko matipanggapuan na amang loko kanyak. Anya nga iti maganap na. Mariribo ka naklakit nga ron. Tas lapay kit din kayat ko makita kan makasarita. Anya nga taday to yan. Agsagana kay ti ibagam kini Ami. Barang mapaayat mo. Basit lang apanang lamyong kan kiday. Amangan numapantin nagkunti kuribot. Nya? Agbalin to akaayan ayat mo? Kuribot pa'y lang ti awag mo? Darling, wano hani ko namut Hani asasawamat. Ar-aramidot da ito'y. Tapno adda pagsakaran tayo. Loko. Ay na, piman mat ni Ami. Kaasi, numainlabken ka. Ay, agtal na ka man. Sikat nakapanunot iti dayto akalukwan. Mayat ka met, loko. Una, tapakairanudan tayo atalaw. Itaman pa'y, anak. Naganaygay kan nasapa ka amapan ije pagadalan nyo. Ha? Adala aramidek amasapa ije pagadalan, nanang. Itala ang amakita ka at naragsak. Ada ka di rumbang amaamwak? Ninanang mat. Anya ko mangay ti rumbang amaamuam. Itala ngamin amakita ka akasta. Kaslakarkar na ti kinaragsak mo ita. Saan mat, nanang? Saan ak mat naragsak? Ipalagip ko laang, anak. Into naram ko mati panagadal mo. Day talhaang ti mangilong awkan ka, iti agdama a kinarigat ta. Good morning, Miss Beauty. Nasapa ka mat ita. Ha? Nasapa ak ka di? Wan, sigud ngamin. Ano ti oras lang ti sarak saka umunag iti classroom. Ada ngamin nabatik ije classroom tayo. Inakitaan, bareng awan pa'y nakaala. Anya ka di dadya na batim. Tulungan ka mapan mang kita. Anya kay ti bagak. Apay akas ti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di dadya na batim.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kan daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon asutilin da Cleofe, Edwin, kan Conrad ni Ami. Gapo iti kinalukmag, kan kinabasit daytoy. Gapo tanalaing ni Ami iti pagadalan. Nakapanunot dagiti talo iti pamuspusan. Tapno makasakarda kan ni Ami. Insingasing dangaron nga arman ni Conrad. Tapno intun mapaayat ni Conrad ni Ami. Kat addan to pagsakaranda. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ami, tulungan ka amapan mangkita. Anya ka di dahi nalipatam? Anya ay ti bagak. Apay akas di ti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di ti ko naman nabatim. Ha? Jay man binulod ko a libro ti kaaruba mi. Masapol na ngamin ti libro. Nabatik ijaw nagti classroom. Sige, kaduan ka, tayin takitaan. Kuyugan na ka mapan iti classroom? Di mo ka di kayat nga agkuyog ta amapan iti unag ti classroom? Mas daawak lang amin. Taitala ang akayat mo ti makikuyog kanyak. Saan ka di nga imbagakan ka? Nga itala ang anak ka amirisak. Nasingpat kagayam. Isuan na patag ka kanyak. Bayam ko mga ipatag ka. Pudno ka di dahi nga ibagbagam? Pudno launay. Promise. Thanks man. Sa anak ka di amay karing agbalin agayim mo? Saan abagay akitaan ti panagkuyog da Conrad kan Ami? Basit ni Ami, idinto ta nagdakkelmot ni Conrad. Beauty in the Beast ko naman. Hay, piman mo ta Conrad. Agpamarang anapod no, tapno adala ang pagsakaran tayo. Tapno makagraduar tayo. Saan lang ani Ami? Kanda iti kaadalan tayo ti makaturpos. Agkolehiyo ka kadimat? Makitan to. Ang damit ngamin kapkapoy ti utak ko. No may papan iti panagadal. Oray siyak nga rod. Ngam ko na ni Lolo ang masapul ka nung agadalak. Tapno na saya at to ka no ti masakbayak. Ami, awan mo ti libro dito'y ayan titugaw mo. Saan nga ta dito'y tinakabatsak? Ti amok ngamin kat dito'y. Amangan mat no saan dito'y tinakabatsyam. Siguro. Apay ngay ngawan matan. Dito yak to asidag mo nga agtugaw. Ha? Kaya't nakakatugaw? Saan ka di ada kayo kada Cleofe ka ni Edwin ti kanayon nga kakaabay? Kwa. Agtugaw da iti asidag ko. Imbag no kayat dati agtugaw iti asidag ko. Masigurado ka kayat da. Imbagak ngamin anasingpat ka kaabay. Ada kadakwada. No kayat dak nga kaabay. Ngam na siyak. Awan parikot. Napan ka din ni Cleofe di pagadalan, Lolo? Apay ka day. Asino ka? Siyak ni Edwin, Lolo. Kadalak ni Cleofe. No ka adalam. Apay nga imay kapay ditoy. Saan mo't aditoy ti pagadalan? Dagas ako malolo. Agkuyog kami ama pa ni di pagadalan. Apay ang masapul nga kuyog kayaw. Agad adal kayaw. Ngam day tapay la kuyog-kuyog ter aramiden yaw. Tapno adda kadwana ama pa ni di pagadalan na, Lolo. Ubing pa'y idi ni Cleofe. Ngam makawaya siya na mapan iti pagadalan.
Itakaday tadakelain sa umay mo kadwain. Awan matimadi iti aramidak, lolo. Ay na, laklakaya na kaon. Amok ti panggip mo iti apo kaok. Ala, ingkakit din iti pagadalan yaw. Anya day ta dagas-dagas. Recess tayon. Saan ka di arumwar, Ami? Adabalon ko a bananak yo. Ado daytoy. No kayat yo, ikan kayo. Ni, naimas di bananak yo. Inak gumatang iti inuman tayo as soft drinks. Ngam ikanak di tabananak yo. Wan Cleofe, ado nga min tinluto ni nanang. Isong ay nadokmat tinangala. Kayat mo asawan? Ada ilak amam, amangan iti balon mo. Iso nga ado ti inalam ako nam. Tapno inton mangmanganak kat ada dumawat. Ada itad ko. O sige nga ron, inton maminsan, adwam ti alam tada kami mati gumatang iti mainom. Sige, awan parikot. Ibagak ka ni nanang tanayunan na ti luto na. Masapsapa nga min amariing iti bigat. Mabalin tayo ti ag-happy-happy. Saan tayo naparikot ti pagsakaran tayo? Inton madanon ti exam. Ngam di tayo pa'y nakasarita ni Ami. No kayat nanto ti agpasakar. Masigurado ka kayat na. Tanako na tupay nga ilakam na tayo iti makan. O, di kaawatan, adi na tayon paidaman. Saan na tayo matsiguro a paidaman? Ngam maamak lang iti maestra. Saan ka di nga iparit ti maestra ti agsakar kan agpasakar? Dahita tipod no. Mairaman amadusa ti agpasakar. Di, ay aywan kan lamyo ngam ni kuribot. Anya nga ro ti aramiden tayo? Tapno masakar tayo amin dagiti sungbat na iti papel na. Mangala tayo iti carbon paper kan papel. Ikabil nanto iti addag ti test paper na. Inton malpas ang makasungbat, ipasa na itinalimad ti papel. Tapno sakarin tayo mat, kasta ka di? Sakaran tayon tumaton ti sungbat, babaan iti na trace ti carbon paper. Nang, numasapa ka no bigat amariing. Nayo naman ti ilutom a bananak yo. Apay, adda ka di kaduam amangan? Adda talo agagayam ko nanang. Mangala ka no iti bananak yo. Mangala da ka no mat iti soft drinks. Ay, pasensya ka no awan bait itid ko akwartam Amumat nga awan sa bali a pagsapulak. Maawatak mati kasasad ta nanang. Isu nga no adda kwartak, tila ang importante ti gatangag. Agyaman naktaman nakaawat ka. Tidaduma dita nga estudyante. Agpasugnod da no awan maitid kadakwada a kwarta. Saan ko nga ramidan day ta nanang? Amok mati sitwasyon ta. Dayta ti pagyamyamanak iti Diyos. Taman nakaawat ka nga anak ko. Uray syakmat nanang. Nasingpat kamat kanya. Mariknak, ako mapkapsuta ko na pok. Mapagadal ka pa'y kumaiti kulehiyo. Sakbay nga ginanaak. Napaot pa'y tibiyag mo, lolo. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Diyak kayat ti mapan ka ni nanang. Tas anak kayat ti asawa na. Isungarod nga ikagumaam ti agadal. Kabayatan nga daak payapok. Makaadalak nga ta, lolo. No ipasnek mo No igaid mo. Awan papanan na. No di makaadal ka. Uwan, lolo. Ikagumaak ti agadal. Dahi talaeng ti maipatawid ko ken kaapok. No di ka agadal, awan to ti pangnamnamaam. Apay ka di asaan ang nagadal ni nanang, lolo? Pagad adalak iday, agam sabali mo ti nararamid na. Nagsikaw, kat sika ti anak na. Saan kunto atuladan, lolo? Nasaya at mait no saan ka tumulat kinkwana. Ngagsikaw ga di pa'y nakaturpaw si iti panagadal na. Istrikto matgayam ni lolo man niya. Apayan ako na maistrikto. Dagasan ka kumaitay. Ngam imbaga na ama di ka no ti kuyog-kuyog. Saan ka no mo tapagadalan ni Jebalayo? Tapay anapaanak ijay? Nagsarita kami ngamin.
Kat imbaga na ang masapol ang makaturpusak. Imbagkan ka ta pensyonado ni lolom at pagadal mo. Basit la ang ti pensyon ni lolo. Sika, napigsapay mo't dagiti dadakkel mo. Di mabalinda ka pa'y nga isakad. Ti saludsod, kabalak nga ti agadal. Narigat ka no ti kolehiyo. Day tamot ita ti parikot ko. Sa anak mo't ngamin analaing. Imbag ni Ami ata nalaing. Angam, awan mo't la siguro ti pagadal day jay. Awan lakit di Awan to pa'y kwarta na ang mapanagadal. Ag kolehyon to lakit din. Ado ba't ti bilbilang ang makwarta, nanang? Nangalaam ka di? Iso akanayon ka nga ilutuan iti balon mo ang mapanagadal. Imbis a kwarta nga itidkukan ka, orno nga tapagadal munto. Ika gumaan tama ka adalak, nanang. Day tamot ti arapaap ko para kan ka. Narigat ti awan adal na. Di ka makasapul adagos iti natalged at trabaho no awan adal mo. Uray ko mano nalawa mat ti bangkag ta, nanang. Saan mat ta nagbasit mat? Dayta ti kakaiso na nga ipatawid kuntukan ka. Iso amay mayat no makaadal ka. Ada nga taumdas nga aramatan ta, nanang. Dakkel ti maitulong na no nangato ko madagiti gradom. Ika gumaak na nga to ti gradok. Tapno mabalin ko ti agaplay akas scholar. Umadanin ti exam. Masapol nga agripaso kayo anaimbag. Diyak kayat nga danto manan nababati maala na. Wano ma-zero. Ikarit nga agripaso ak, ma'am. Nangaton to ti maalak iti exam. Kasta akmat, ma'am. Nasaya at nung umato ti grado yu amin. Adda ngamin bagsak ti grado na iti napalabas sa grading. Nagtultuloy akasta. Saan na makagraduar ti mabagsak iti exam? Nalawag ka di ti imbagak. Ulitak, igaon ti agripaso, no kayat ti saan nga agulit. At iti ginatang ko a carbon paper. Iso ti itad tayo ka ni Kuribot. Ikabil na itipandag ti test paper na. Una, kalpasan na. Itad na iti nalimad kanyak. Sakaran tayo mat. Uray awan ti agripaso, no addamot pagsakaran tayo. Nauto tayo na di ako ribot. Pagarup na napudno tayo agayam. Di mo't lagayam pakairanudan tayo kan kuha na tinapatag. Wanya, napasungbat mo ka din ni Kuribot? Saan ko pa yan napasungbat? Ngam, madlaw mat nga si dagan tirik na kanyak. Mabalin ko latalo kwen. Lalaingam ti mangloko Tapno ada pakairanudan. Katuan mat, nakasagana pa yung ti carbon paper. Nga aramatan na pagsakaran tayo. Hello, Ninang. Nakaawag ka mat? Kayat ka laang ako mustaan, basang. Nangato ka di matlaang dagiti gradom? Nangato matigradok daytoy napalabas, Ninang. Ngam inton bigat pa lang ti examin mi. Lalaingam, basang. Mayatan kami kaninanang mo no nangato dagiti gradom. Ipaspas na ko mati agripaso, Ninang. Nasayaat nga rod no kasta. Day talaang ti dinamag ko. Ala, kastapay nga rod. Bye. Bye, Ninang. Ami, ikabil mo man dagito'y carbon paper. Kan papel di taandag tipad mo. Apay dagito'y a carbon paper kan papel. Inton agtest tayo. Kargaam itipad, kan carbon paper iti andag tetes mo. Tapno makopya iti papel ti answers ko? Wan. Dahil talang ti aramidam. Nung answera mong ti daduma, ikatam, kat ipasam kanyak. San abalay? Tasaan mo't amay may sa ti carbon paper kan papel. Maamakak, Conrad. Amangan no adda makakita. Saan ka ngagdanag? Taijay tayo mo't likod nga agtugaw. Awan ti makakita. Kasano nga tanong makita ni Ma'am ti carbon paper iti andag ti test paper ko? Doon tinanswer Ramon. Ipasam dito yan ko ti papel. Anya ti pag-inara sa asa nyo di talikod, Conrad? Ha?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di liwayan adenggan, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mayro, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta nagpamarang anasaya at ni Conrad kan ni Ami, namatimat ti balasang. Nangisagana dagiti talo iti carbon paper, kan papel. Nga ikabil ni Ami iti andag ti test paper na, tapno adda pagsakaran dagiti talo. Idi madanon ti eksamen, maamamak ni Ami iti impaaramid da Conrad, kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano nga ta? No makita ni ma'am ti carbon paper iti addag ti test paper ko. No adun tinanswer Ramon, ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pagin inara sa asa yu di talikod, Conrad. Kwa ma'am, ada nakita nga agtaytayab nga insekto iti likodan ni Ami. Sige, adabit papanak. Mabiitak laang behave kayo amin. Yes, ma'am. Nasisingpot kami ma'am. Siyak ti agbantay, no addag ngalaw-ngaw. Wanya, awan ka dipay, Ami. Iniawat ko ka ni Conrad. Alwada niyo, tama nga na da makakita. Nalpas kayo ka din. Sige, ipasa yun ti papelyo. Mabit lang, ma'am. Saan ko pa yan alpas? Oray siyak, ma'am. Diyak pa'y nalpas. Mabiit lang ma'am. Malmalpasa kon. Please ma'am. Okay, 5 minutes ti itad ko apawayway. After 5 minutes, finish or not finish, ipasa yun ti papelyo. Yes, ma'am. Ami, nalpas ka din? Uwan, ma'am. Nalpasa kon. Okay, pass your paper. Iyag mo dito ilamisaan ko. Sinakaryo ka di amin ang nakasurat iti papel nga iniawat ko kan ka itay. Saan? Tayo di inala ni ma'am ti papel mo. Nagdanag kami. Tamangan numakita na nga agpapada tayo iti ansar. Itayak pa'y ngagdandanag. Amangan numadlaw ni ma'am ti papel tayo. Day ta tinapanunot mi. Isuasaan mi asinakar amin ti ansar mo. Madandanagan ak iti inaramid tayo. Sana rumbang ti inaramid tayo. Apay asan narumbang? Di mo kadi kayat nga graduar kami mat? Kayat kumat ngam iti legal awagas. Urayan niya awagas ditan. Basta makagraduar kami. Mayatan. Saan nga tama doktalan ni ma'am tinaramid tayo? Nagbasit abanag. Apay amadanagan kalaunay. Kasto niya tatirik na ti saan anaruam nga garamid iti may kaniwas. Kayat mo hasawan. May kaniwas tinaramid me. Madlaw ko nga da pa kariribukam. Anya ka diday ta anak ko. Di nakigayem dagiti sigud amang sutsutil kanyak. Diyak kayat tinapasamak nanang. Apay, anya tinapasamak. Maditi inaramid da. Tapno makasakar da iti answers ko. Kaawatan anak igayamdakan ka. Tapno makasakar dalaang. Kasta nga rod ti atap ko, nana. Masapul nga agridam ka, anak ko. Dagita ti klase ti gayam. Ano saan mo ida ang mapagustuhan? Kabaulanda ka apagaramidan iti dakas. Huwan nga rod, nanang. No saan ako na makikadwa kadakwada. Sigurado nga dadakas nga aramidan da kanyak. Saan ka pa'y nga rod nga agpadlaw? Anadlaw mo ti madi nga aramid da. Kunaklakit din no dagayam ko. Inalilaw dak, nanang. Anak,
Saan kan nga agpaalilaw kadakwada? Wala nang kunakno na pudno ni Conrad. Saan kan nga agsannaay, anak ko? Talaga akas ta? Adda pan nakapaay, ngam adan tumat baligi. Cheers, kakadwa! Nangato tinaala tayo iti test gapo iti sirib tayo. Ayos! Makunapay mat nga rod analaing ni Ami. Ngam, kunang numaminsan. At damat pangatiwan tayo kenkwana. Masigurado nga graduar tayo, babaan kan kwa na. Basta adda carbon paper kan papel. Adda pagkopyaan iti answer. Uray ka na yun tayo nga happy-happy. No problem. Nalaing tayo talaga nakapanunot iti pamuspusan. Tapno saan tayo ang maparigat nga review. Tay kunada nga ruden. Apagbiyagan amin a kinasikap. Mare, imbag ta nakapasyar ka. Kunang amin ti labandera iti pagpapaayak a hotel, a pumanaw kano inton dandan iti bakasyon. Alaan ti anak na iti probinsyada. Kayat mo asawan, saanen nga aglabandera ijay? Wan mare, imbagak iti manager as sikat isukat ko. Siyak? Agbalinak a labandera iti hotel? Wan mare, saan anariga ta washing machine mati aramatem? Ay na, ang pagyanan mingay nga agi na ijay syudad. Agiin nanos tayo ijay kwarto nga ayan ko Mayat mat no ijay ka nga agtrabaho. Tahos tonto no agkolehiyo ni Ami. Kabaelak nga ta, mare? Ay na mare, nalakalaeng. Dagiti abong ti kama, kan supot ti pungan ti malabaan, kan maplantya. Agsagada kayo, tainton umay a Biyernes, ada summative test tayo. Kanayon kami mata nakasagana, ma'am. Nalalaing kami ngamin. Numalpas ti summative test, agsagana kayo para iti final exams, inton umay a bulan. Awan parikot ma'am, nakasagana kami. Ibagbagak kada kayon anasapa, tapno awan rason nga damabagsak. Ti saan ang makapasa iti summative test kan finals, saan ang makamarcha inton graduation. Agulit. Awan ti agulit, ma'am. Nalaing kami aminain. Nagagat kami ngamin nga agripaso iti leksyon May. Oh, Ami, apay adi ka matagtagari. Ada ka di parikot? Ha? Ay, awan parikot, ma'am. Nasakit lang ti ulok. No nasakit ti ulom, inka mangala iti agas ijay klinik ti pagadalan. Payajak makita nga agripaso ka kadagiti leksyon mau apaok. Papadam kaday, takanayon ka matarumrumwar. Ijayak balay ti kaklasek nga agreprepaso, lolo. Imbag ijay, taagtitinulong kami nga agreview. Adda na kaibaga kanyak, nga adda ka nun kaayan-ayat mau. Agpaiso ka day. Ala, saan apod no day ta, lolo? Awan kayan ayat ko. Gayam ati adda. No mabalain, saan ka pa'y kumaamaki ayan-ayat? Huming ka pa'y. Saan ka maibusan iti lalaki? Ay, unay kat ta maibusanan, lolo. Kastaman ide ti imbaga kininanang mo. Ang di nakintaltalag. Iswada ijay. Nagana kabalasang. O sige, lolo. Ada pa'y aramidan mo iti balay ti kaklasek. Ay, sorsor ka la, sorsor. Hinton kuan, saan ka nakagraduar? Sa dino nga iti pagpasyaran tayo ita. Nuin tayo agpasyar, ni Cleofi ti partner ko. O di awisam mat ni Ami, tapno da ka partner mo. Awisam nga agpaiso, tapno damot partner mo. Agmay may sakakit din. Ay, pakawan, nunipay mat Ami. Saan a presentable a kadwang agpasyar? Pangrafrod lang ni Ami. Saan a napintas? Saan pa'y makita no iti kasipngetan? Isukit din ti kadit ko? Never mind. Uy, nalipatan yun sa amaten. Makagraduar tayo gapukin kwa na. Siguro, madama ti ripaso na ita.
Idinto tada tayo kat happy-go-lucky tayo laeng. Kasta ti kunada a masirib. Amuna ti agbyag. Ala, intay kiti nagpasyar. Bayan tayo ni aming agribyo para kada tayo. Igatangan tayo lang iti carbon paper kan papel. Nangaton ti maala tayo iti summative test tayo. Ninang, adda ka di pa'y bakante, iti ibagbagam a para labakan, para plancha iti hotel a pagpapaayam? Inton agbakasyon kayo, balasang ko. Apag isunto, inton makagraduar ka. Barang no agtuloyak matlaang iti kolehiyo, Ninang. Basta lalaingam. Ti kinagagat nga agadal. Matunoy na ti arapaap na iti biyag. Sapay ko matagbaligi ak, Ninang. Didak to siguro ikuskuspil lagi ti kaadalak. No agbalinak to a professional. Apay nga ikuskuspil da ka ako nam. Gapo iti kinalukmag, kan kinabasit ko. No may papan iti kinalukmag mo. Maikat dayta, babaan iti diet kan exercise. Kanayon ka ngag-exercise. Tapno maikat ti taba di tabakim. Padasik man ngagpaiso ti kanayon ngag-ersisyo. Ag-jogging at iti binigat. Wan, dakkel ti maitulong ti exercise iti bagi basang. Kan pilyam dagiti ipaunag mo. Summative test tayo nabigatan. Naka-review siguro ni Ami. Uray da tayo. Naka-review tayo, met. Nangatulakit di manon ti maala tayo iti test tayo. Una, ingaid tayo ngamin tinag-review. Kaano pa nga ingaed mo ti nag-review, aber? Di ka natagari. Ang mga nuwad na makangag. Imbes at amuda, ket nag-review tayo. Awanin na, mabuking tayo. Mayat, abyag ti kastoy. Oray saan tayong ag-review? Nangatulat tati maala tayo. Hello, si kakadiday to'y Ami. Wen, ma'am. Sarak ang makaumay ita tamadmading amin tibagik. Maudi akon nga ag-test. Sige iha, ikan to iti panawon mo nga ag-test. Sa nabale, tamok matana nga to ti maalam iti exam. Agyaman ang iti konsiderasyon nyo, ma'am. Awan anyaman na. Ang ibagak itaken kan. May saka kadagiti pagpilyan ang maikan iti pamadayaw inton graduation. Agyaman ang unay, ma'am. Ti magunod mo kat babaan iti gaget kan anus mo. Saan mi abasta maitad aman nursuro dayta, Ami? Apay ngay, dandanin ti test. Ngamawan pa'y ni Ami. Ay, kasano tayon? Sapay nakasaganan ti carbon paper kan papel tayo. Apay no awagam, Conrad. Ibagam amang rugin ti summative test. Awagam adagos. Kabayatan asaan pa'y asimrek ni ma'am. Manal matadya ko ribot. Apay anala daw, kat amo na nga ada summative test tayo. Sige, awagak ni Ami. Ay, awan day dya girlfriend mo. Umanagin ni ma'am mo. Awan pa'y laeng. Uy, saan ko a girlfriend day ako ribot? Hello, Ami. Apay nga'y mahawag ka, Conrad. Danda ni Mang Rugin ti test. Apay nga awan ka pa'y. Nagpakadaak ka ni ma'am. Madmading amin tibagik. Kaya't mo asawan, aglangan ka ita. Wen, Conrad. Diyak amin kabailan. Malami na kunay arumwar. Ha? Kasano nga rudan ngay? Anya ti kasano ako nam. Kasano ang makates ka? Maudi akto ka no, kunan ni ma'am. O sige, Conrad. Bye. Anya? Apay akas to tiro pam. Masakit ka no ni Ami. Saan ang makaumay? Nagpakadapay ka no ka ni ma'am. Anya, naspak nga rudan. Kasano tayo nga rudan? Nang namnama tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo tinamnamaan tayo nga agpasakar. Delikado tayo no kastoy. Saan tayo mo ta nag-review? Sapay ko na ni ma'am. At tinababa ti maala na iti summative test. Kan finals. Saan ang makagraduar? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan ni Ami, iti impaaramid da Conrad kankwana. Di na ngamin mairusok, ti mangluko. Nadlaw nga rod iti inana daytoy. Isu nga imbalakad na, nga agridam daytoy. Kan saan apaaramat, iti madi nga aramid. Kabayatan na, nagtultuloy iti kinabalog dagiti tallo. Idinadanon ti eksamin da, saan anakapan ni Ami, kat madanagan dagiti tallo. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano tayo nga rudan? Nang namnama tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo't dinamnamaan tayo apagsakaran tayo. Delikado tayo nakastoy. Saan tayo mata nag-review? Sapay ko na ni Mama. At tinababa ti maala na iti exam. Saan ang makagradwar? Ha? Aday ka ni Mama. Igam na dagiti nagado at test papers. Sigurado lakid di. Ang nababati maala tayo. Apay nga mina nagsakit ni kuribot. Ay, awanan. Naglangan ti pag-asa tayo. Naglangan ka adi na oras, anak. Sapay, eksamyo ako nam. Inawagak matkit din ni Ma'am Nanang. Imbagak amadmad iti bagik. Nasayaat nga rod no inawagam. Tapno ammo na amasakit ka. At damat kiti pagsayaatan ti panagsakit ko, Nanang. Ne, apay ako nam nga adda pagsayaatan ti panagsakit mo. Tapno awan pagsakaran dagiti tallo. Amangan no ipandagdamanan ti papel kan carbon paper iti test paper ko. Madaksanak no maduktalan ti maestra. Ay, talaga amadi ti kasta nga aramid. Talaga nga agbalin asadot dagiti kakasta a klase ti estudyante. Wen nga rod, Nanang. Mangnamnama dalat ta iti sabali. Di dakat ag-review. Alang nga rod, anak ko. Agpaimbag ka. Maturog kan. Tapno daras ka agimbag. Kaya't kayo ang makasarita iti opisina. Da kayo, Conrad, Cleofe, ken Edwin. Ma'am. Apay ka di, Ma'am. Iti opisina ti pangibagak, napatag ti pagsasaritaan tayo. Inton reses ka di, Ma'am. Inton walpas ti klase inton aldaw. Mangaldaw kayo pa'y nga umuna, sakbay nga umay kayo iti opisinak. Uwan, Ma'am. O, sige. Sus, ano nga tatibaga ni Ma'am? Amo pa yan? Saan nga taga po iti resulta ti test tayo? Delikado no kasta. Amang ano di tayo mat makapasa. Kaya't ko ang makasarita dagiti dadakkelyo. 0 kayo ngamin iti testyo. Kasano kayo kuma ang makagraduar? Paggraduaran da kami ma'am. At dapay mo ti maudi ates. J-finals. No lakat nga to amin ti maalayo ti finals, barang makaabot ti grado yo. Ngam no na baba, ladingitag. Kanayon kumat nga imbaga nga agrepaso kayo analaing. Ikagumaan mi ti daytoy finals, Ma'am. Pudno dayta, Ma'am. Ikagumaan mi ti agrepaso ana imbag. Last chance yo daytoy. No nababa pa ilaang ti maalayo, awan mabalin ko. Talaga ngamin anababa ti grado yo. Pangasim, ma'am. Saan may akaya ti agulit? Uray saan nyo akaya ti agulit no saan kayo mat nga agreprepaso. Kasano kumaag mumato ti grado yo? Ay, basol ni kuribot daytoy. Apay ngamin anaglangan. Nangato kumati naala tayo. Barang daytoy sumaron no nga exam. Kat nangaton ti maala tayo. No addanton ni kuribot ami. Sa bagay, isula ang tinamnama tayo.
Sayang ti kinalaing ti loka. Tas saan mo't lang agtuloy ti kolehiyo. Wan anya ko mga iti pangalaan ti inana iti pagtuloy na. Siguradong agmulan tulang iti kamote kan sabay iti bangkag da. Anya pa yung ay tinamnaman nyo ang mapasamak. Imbag no aglako iti bananak yo ta sigurado. Agmula idinto tada tayo, mapantayo agadal iti syudad. Kasanon, no saan tayo ang makagraduar? Basta, agsakar tayo kinyami. Makapasa tayo. Ninamnama ka makaturpos ka. Taday tatisang kaibagam. Alanganin mo't gayam. Ika gumaak da iti finals, lolo. Makagraduarak to. Kung nati maestra yaw nga alanganin. Ta nagbababa ti grado yaw. Santon, lolo. No makaturpusak, inaktumot agadal iti syudad. Nula kita makaturpos ka. Hanggang no saan? Saanan? Tasayang lang ti kwarta. Amangan no di mo matlang ipasnag ti agadal. Ipasnag ko, lolo. Ikarik, oray kitaam to. Haramig ti pakakitaan. Saan kit akari-kari nga itayab mat ti kalay. Itaaklaan mo't nagkari, lolo. Hanggang kanayon mo nga ibaga, analaing ka iti pagadalan. Hanggang saan mo't gayam, ta nagbababa mo ti maalam no agiksam kayaw. Agtuloy ka kadi iti kolehyo? Kung nadagiti dadakkel ko, ano saan na kano ang makagraduar ita? Saan na kanon nga agtuloy? Oray ni lolo. Kasta mo timbagana. No di data pagtuloyin, diagtaray talangan. Agtaray? Papanantangay? Kumpurmi ditan. At dabasit abalay iji asidag ti talon mi. Ija itapay lang mapan. Into nagbaybayag. Uray gawit tan tumatlaing. Sige na, Rod. No di data pagadalan, kapilitan aday tanto ti aramidon ta. May mayat ko man no makapantamot iti syudad. Kunada mo't asayang kano ti kwarta. No saan ko nga ipasnag ti agadal. Kastamot ti kunan ni lolo. Mabalin mo ka din ti mapanigi pagadalan, basang? Waninang, kabaalakon. Agsubliak manin iti syudad. Into nagbakasyon kayo. Umayak to manan, ta umay kay sukunan. Umay kami mati dyan syudad, ninang. Uwan, basang. Mabalin mo mutiag trabaho. Kabayatan nga awan to pa'y klase. Kaya't kumatiag trabaho, kabayatan nga awan klase, ninang. Ado ti part-time at trabaho ijay, basang. Mabalin mo't akasaritak ti busko ijay hotel, tapno ag trabaho ka ijay, akas part-time. Aganad ka nga rod iti panagbiyahem, ninang. Agyaman nakbalasan ko. Sige, agpatuloy ang arudan. Inakmatan, ninang. Amangan no agsama tibtes sakman. Ijay kan office kong agtest, Ami. At the teacher ijay akaduam. Vacant period da. Wan, ma'am. Ay, kumusta da, Cleofi? Edwin kan Conrad, ma'am. Nangato ka di mat tinaala da? Agpapada daan na 0. Amangan no saan da makagraduar. Kasta ka di, ma'am. Kaasi damat nga rod no saan da makagraduar. Awan pa basulan da. Takanayon kumot ida palagipan. Kan ada na kaibaga kanyak, akanayon da kanungamin nga agbalog. Isumat lagayam nga 1 oras da nga agripaso, ma'am. No kasla kumaamin kan ka nga estudyante, awan parikot ti manursuro. Igagawid ko ti agadal. Takayat ko ngamin makalungaw kami itirigat kaninanang ko, ma'am. Kasta tinasayaat nga anak. Amo na nga isaganaan tinasayaat amasakbayan na. Apay anak kami suot ka amang kitkita ka ni Kuribot. Nusan ko nga naglangan day ta Kuribot. Adda ka manamnama mi kinikliyofi ang mapanagadal iti syudad. Saan mo pa'y nga ipadlaw ti suron mo kan kuana? Tapno pasakaran na tayo inton finals. Kung nadamot nga alanganan na makaturpos tayo. Imbag ko ma, numasakar tayo amin nga answer na. Adda damag nga mga nuyalis da ni Kuribot iti sabali a seksyon. Tapay nga yalis da. Jak mawatan. Adda ka no ng kiddaw nga yalis da iti sabali a seksyon. Saan nga ta? Nga iso tinagkid daw?
Awan timbagada kasta. Hello, Mare. Inaramid mo ka diti imbagak. Wen, mare. Napan ko kinasaot ti maestra ni Ami. Kinid daw ko, ayalis na iti sabali a section no madanin ti finals da. Nasayaat. Imbagam ka diti makagapo. Saan ko nga imbaga ti inaramid ti talo a kaadalan na. Basta nagpakaasi ak, ayakar na no dandanin ti finals da. Ay, dagita mang namnamalaang kankwana. Di da namnamaan asaan da akadwa inton final test da. Wen taijay sabali a section ti pag-eksaminan na. Kaadalan da iti sabali a section kunak man laangan. Nasayaat mat, tapno di da maaramat iti kalukwan ti inaanak ko. No kaya't dati makapasa, agrigat damat Saan kat asabali ti agrigat para kadakwada? Wen imbaglakit din tanasingpat ti maestrana. Man nakaawat. Agyaman tayo iti apo no kasta. Hala, dayjay laang di kayat ko amaamuan. Kasta pa'y nga rod. Bye! Awanan ti parikot mo, anak. Nakasaok ti maestram. Kinid daw mo nga ialis dak iti sabali a section, nanang? Wen, ngam kuna ti maestram, nga inton madano ti finals. Kayat na ngamin nga agyan kalata iti section na. Agyaman ak, nanang. Didak maaramat dagiti sadot nga agadal. Mangnamnamadalat ta iti masakarda. Imbag tainsi nga sing nininang mo ti aramidak. Di na kayat ti naramid da kanyak. Isu nga imbaga na ti kasjay, nanang. Agyaman ta nininang mo nga Edna. Isu ti makatultulong kadata. Wen nga rod, nanang. Uray awan ni tatang ko. Takasla duha kayo mat nga inak. Wen babalasang kami pailaang idi, aggayem kamin. Saan ka di nga agpada kayo nga ulila, nanang? Pudno dayta, anak ko. Iso asaan lang agayem ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Kasla agkapsat kamin. Ladingitek, gamsaan kayo ang makagraduar? Ha? Apay ngay, ma'am. Paggraduaron da kami mo't Saan ka di nga imbaga kada kayo? Last chance, tiintad ko kada kayo. Nagbabalat na tinaalayo iti test. Ma'am, pang-asiyo. Ikan na kami kuma iti konsiderasyon. Wen ko ma'am. Maasi kayo mat kada kami Kasano ang makagraduar kayo? Saan nyo mat nga ingaad tinagadal? Inyalang-alang nyo ti panagadal nyo. Sigurado di nakpagadalan ni Lolo. No kayat mo ti makaadal, agulit ka. No makagraduar ka, isunto ti panangituloy mo iti kolehyo. Ha? Agulit? Diyak laki ti kayat ti agulit, ma'am. Sumit lagaya masan ka makagraduar, tabanlog kamot gayam. Lolo, diyak kayat ti agulit. Pinaay nak, kung naklakit day no pudno ti ibagbaga manalaing ka, ulbud ka mat. Narigat lang amin ti impates da, Lolo. Narigat tadi mo nga roding ka tinagadal. Anya pa'y tibiyag mau no awanak. Apay ko mga awan ka ngay, Lolo. Saan nga nanayon tibiyag ti tao? Kas makita mat, lakaya kon. Adayo pa'y ti bagbagam, Lolo. O sige, tadapay papanak. Nay, papanamanain. Kablaawan ka, anak ko. Si kagayam ti kalaingan. Kablawan ka, balasang ko. Mabalintayon tun ti mapan iti syudad. Nakagraduar ka mutan. Agyaman ak kada kayo adoan, hanang ko. Isagot ko kada kayo ti diploma. Nulakat igaud mo ti panagadal mo. Sabali manan a diploma ti magunud mo. Ikarik day tanana. At dapay nangat nga to a diploma a magunod ko. At taray takit din. Mapanta ni Jay kalapaw mi iti asidag ti talon. Awan tawi ta ijay. Ha? Anya nga ta? Santan tumot lang agadal.
Di tamot nakagraduar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, naglangan ni Ami iti pagadalan. Gaputa nagsakit daytoy. Awan nga rod nagsakaran dagiti tallo, ket nabagsak damanen. Tapno mailiklik ni Ami kadagiti tallo. Kinasarita ti inana ti maestrana. Tapno maialis daytoy iti sabali a seksyon. Pinatgandamat nga rod tikid daw ti inana. Idi madanon ti finals. Nabagsak manen dagiti tallo. Ket saan daan nakagraduar. Idinto ta ni Ami, ket nakagunod iti umuna apam madayaw. Kalpasan ti graduation. Plano dan ti agpasyudad. Kabayatan na, inawis ni Edwin ni Cleofe, tapno agtarayda. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Agtaray takit din. Mapantan ni kalapaw mi iti asidag ti talon. Awan tao ita ijay. Ha? Anya nga ta? Saan tan tumatlangan nga agadal? Tadi tamot nakagraduar. Sa bagay, agasawa tan tumutlaon. Di agtaray ta itan. Sigurado asaan na kaya't dagiti dadakkel ko ti umay makisarita kini lolom. Ibagada nga ubing tapay. Ken sigurado, asan mat akayat ni lolo ang makiasawa ak. Isong agtaray tayo. Awan maaramidan da, no nalpasta na nagtaray. Wanya, naragsak ka di? Biyagan ka baba ni itinapudno apan nagayat ko ken ka. Naragsakak unay Edwin. Sapay ko ma, tadinak to pagladingitan iti dannam. Apay ko mapagladingitan ka. Ay ayatan ka unay. Iso asaan ka apulos a pagsangitan. Sapay ko ma, taag na nayon ta naragsak. Ikarikmat kan ka. Aramidak ti amin. Tapno naragsak ta ka nayon. Kasta akmat Edwin. Datan ti kararagsakan ita panawan. Iso nga umay kamankit di ditoy. Naglamin ti panawan. Arakupan ka. Tapno saan ka malamin. Ay na, nagmayatan ti ada human blanket na. Wala. Saan ka apulos a malamin? Nagdahak ang mga rakop kan ka. Nagmayat ti asidag ti talon. Tadwa talaang. Awan mangsinga kadata. Iso dito iti pinilik. Tapno kukwata amin nagundaway. Awan disturbo. Naimbag ta na sabat ka barok. Saan ka di asika ti sigo na kaadalan ni Cleofe? Wan lolo, apay ka di? Ay sumagmamanong aminan nga aldaw sana nagawawid. Amum kaday ti ayan na barok. Day tamot lang ti dinamag ti dadakkel ni Edwin kanyak lolo. Sino day ta nga Edwin? Kayan ayat ni Cleofe. Anya ti trabaho na? Awan lolo. Kadwami kan ni Cleofe asan ang nakagraduar. Anya? Ay, no simuro ti apok ken kuana. Anya ngay ti pagbiagda. Dayta ita ti parekot lolo. Ay, awanen di apok. Nayaw-awanen. Hello, Conrad. Nakaawag ka, met. Hello. Ayan mo. Kadwam ka din ni Cleofe. Birbirukan kami ni lolo na. Saan ka diya makaungat ni lolo na? Makaungat Pangalam kano itipakan mo kan kuana. Kwa. Kinapudno na. Awan bagas min dito'y kalapaw nga ayan mi. Loko kayo. Nagtaray kayo gayam. Kasano itan? Kunam nga awan bagasyo.
Anya nga iti kanan yaw. Umay ka man kit di dito'y pare. Mangitugot ka iti bagas. Pangalaan nga iti bagas. Awan mo't kwartak. Alangan at takawag ti bagas may. Taitad ko kada kayo. Kaasininanang ko anang gatang iti bagas may. Kasano nga taitan? Numapanak iti balay mi. Ang mga danugan nak ni tatang ko. Mabisina kun. Awan mo't iluto tamakan. Ingkag kita iti saluyot. Kendado mapay mabalinta nga idengdeng. Ado di maala madengdeng di tatalon. Namawan mo't bagas. Alunusan ta ka di ti dinengdeng awan inna poy. Wala na. Imbag tulan na makairemedyo ak iti bagas ta. Inak padasan ti mangala iti balay mi. Ingka nga rudon mangala. Ta talaga mabisina kun. Di ta pa'y makaraman mo't iti naimas amasida. Panayin lambong lata. Taawan pa'y buguong wano mantika apanggisa. Saan ka nga reklamo? Uray sakit aburido akmet. Day ta itan ti bagam. Idinto ta ko nam idi adinak pagsangitan kan pagladingitan. Imbagak aya ngamin ngagsangit ka. Bagay di balay mi ka ni Lolo. Ta sana kastoy. Apay numapan kalangan ni balay ni Lolom. Kagap-gapong samot iti Jim balasang ko. Waninang, napanak nag-gym, tapno agtali na amayat ti postora ti bagik. Saanen akasla idi analukmag ka. Sexy ka itan. Gaputa ka na yun ka amapan ag-exercise ijay gym. Kan saanen akasla di high school ak nagbasitak. Adamat basit di makalak, manipod ka na yun ti ehersisyo. Kat, kumusta amat ti panagadal mo? Mayat-mat ninang. Ala, igaud mo ti agadal. Iti kasta, agbalin kanto a doktora. Tulungan kang agplansya ka dagiti linen kan supot ti pungan nanang. Basitan ti saan ko analpas. Saan ka di amapan ka ita ijay eskwelaan? Inton malampay ti klasik nanang. Ala, ingka nga ruden agina na. Huston to, numapan ka manan inton malam ijay pagadalan. Nasapa pa'y mat nanang. Agplansya akpay. Sanak anabannog tapno aginanaak. Sikat irumbang nga aginana. Sa anak anabannog, anak. Nalagan laang mo ti trabaho. Tulungan ka, tapno agiddan tang aginana nanang. Ay na anak ko, saan abagay iti may santo a doktora ti agplansya. Ni nanang mat, sa anak pa'y mat a doktora? Awan papanan na, no di kastanto, anak ko. Basta igaed mo ti agadal. Wen nanang, umuli kan tumanan iti entablado amang awat iti award ko. Nabigot kayo kadain. Iso na lagip yon ti aga-awaid. Ha? Pakawanan na kami kumalolo. Kunam idi saan mo atuladan ti aramid tinam? Saan may tatinulad mo may? Kasto isang amin tigasat ko, lolo. Ubing ka pailaan. Gamadlaway na adakkel ta dyan mo. Saan akas ta tinagbanagam? No amom ti dimngag iti pamagbaga. Lading itak, lolo. Kunak namin no naragsak yad da asawa na. Naragsak no insaganaan yu pay. Ngem no aggaganat kayo, ngawan met ti isu amin yaw. Kasano ngay nga agragsak kayo? Agpabawi ak. Ngam nalpasan, lolo. Kanya ngay nga raw, kawanan ti mabalin tayo. Nagmayatan no may santon a doktora ni Ami, Mare? Wen Mare. Bareng maragpat nanto ti ambisyon na. Kumusta nga tamot dagiti kaadalan na anang ikuskuspil kan kwa na ijay lugar tayo? Masiguradok. At dadamot dito syudad nga agad-adal. No, intuloy dati nagadal. Sapay ko taintuloy dati agadal.
kamot laang. Nagyan ka kuman, ije nagbartakam. Amom ka dino apa yan nagbarta ka? Parikot ko tangiwat mo! Naglaing ka nga ngiwat! Awan tiyang ngiwat, no awan tilanggong a tao. Naglaing ka nga busingar! Inyinaw da kan samit iti tsimpo ti gubat! Kad si kangay, inyinaw da kay di tiyempo ti layos. Iso akanayon ka nga agpadanom no mabartak ka. Ayan tay kapas na ya. Tapulatak man tilapayag ko, sakbay amaturog ak. Tapnawan ti mangmangag ko ang iwat. Pulatan day tangiwat kan agong mo. Tapno may mayat. Ije karwara maturog. Ha? Saan nga ije katre? Tama nga nagpadanom ka manan. Good morning, ma'am. Ada kagayam dito yung syudad? Ha? Si kakadidaytan, Ami? Oh, nagdakkel ti nagbaliwam. Ubingak pa'y ngamin idi, ma'am. Kasla baboy ti kinalukmag ko. Ngamita, nagseksi ka matan. Pimudaw kan medyo timayag ka. Kumusta kayon, ma'am? Ijay ka di pa'y lugar tayo ti pangisursurwan niyo? Imalisak iti lugar mi balasang ko. Kay kayat ko ijay taas asidag. Nabayagan na jaknap-napan ijay, ma'am. Kumusta nga tamat ng Dakliofe, Edwin, kan Conrad, ma'am? Ay nabayagan ang nagtaray Dakliofe kan Edwin. Idi pa'y nabiit kayo ang nagturpos. Ay, jak man amo no, manumot ti anak daitan. Kayat mo asawan, ma'am? Di dan nagulit ang nagadal? Ay saanon balasang ko. Ay kat si Kangay, anya mo ti pakakumiko, ma'am ita. Maudin atawan ti internship ko, ma'am. Agturpusak iti kinadoktora daytoy atawan. Ay nagsayaatan. May sakan tugaya man a doktora. Wen, ma'am, kinagpayso na. Mapanak ita ija ospital. Nasabat ko ni Mrs. Valdez idi kalman nanang. Imbaga na nagtaray gayam da Edwin ken Cleofe idi paylaan. Di nakanoam mo no manon ti anak da. Dagiti nangikuskuspilkan ka? Nagasawa dan? Day tama ti imbaga ni ma'am nanang. Ay, kita man lang agpayso tigasat. No kasta, saan da ang nakaadal? Balog damat ngamin idi, nanang. Ay, gaputa pensyonado ni Mang Dolfo Alulo na. Ay, kasdyamatan tinararamid na. Ang basit ti pensyon na. Ta empleyado iti paktorya kano idi ni Mang Dolfo. Kimanaw ni Lolo, tadi na kayat ti ugalim. Sadot ka kano. Nagadulang arudon ti putot mo, kurang pa lang ti panunot mo. Apay kumakurang ti panunot ko? Isu ati kurang-kurang ti panunot na. Tamang rugin ngagkabaw. Uray na kapso, talakayan. Saan ngagkabaw? Amo na pa lang ti sasawan na. Apay nga rod nga ibaga na kurang-kurang ti panunot ko? Tadi ka mo tagbiro kiti trabahom. Di pa'y makaraman dagiti anak mo iti naima sa makan. Makaramandan to, no adan trabaho. Anya ko matrabaho. Agbilang iti poste ti kuryente. At ayamot kasta at trabaho, ti agbilang iti pusti ti kuryente. Agmalmalom kamot gayam nga agtamtambay. Nasaysaya at pa'y siguro, no sumra ka para vulcanize iti pilid ti tren. At ayamot pilid ti tren. Ay, agkakanatan ti malablabid mo. Bisin mun samot daytan. Kablaawan ka, anak ko. May sakan a doktora. May sakan a profesional, balasang ko. Daytoy kat baligi tayo atalo. Nagtitinulong tayo, aging gaan na tunoy tayo ti baligi. Ay nagmayat itirik na. No ti arapaap kat matunoy. Kayat kung agsirbi ka dagiti tattao a marigrigat, nanang. Nasaya at dayta apanggap mo, balasang ko. Ti panagserbi iti marigrigat. Ni Apo Diyos ti mangso-papa. Cleofe, natulit nila kay mo iti deras, gapo iti bartak na. Ingkay baga kadagiti dadakkel na. Awan kwarta kapag paagas ko kenkwana. Anya, saan ka madanagan iti napasama kenkwana? Nauma akon. Kanayon a problema ti itad na kanya. Sige, tainak ibaga kadagiti dadakkel na. Di
Di na siguro kayatan at imangantiin na poy. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartek ngamin iso anatulid. Gungkuna na Jakmot imbaon ang mapan uminom iti ara. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napaulwan, tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Sige, inak ibaga kadagiti naganak na. Di na siguro kayatan at imangantiin na poy. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartek ngamin iso anatulid. Jakmot imbaon ang mapan uminom iti arak. Dahil talang amin arak ti amuna. Awan lang arudon ti makan mi. Sige, mapanak iti balay da. Mabit lang nga rod. Sumurutak. Pare, isang atdakan dito daraas. Ayan ko ka day. Isang at. Hindi ka di langit. Awan ti mamartak iti langit. Impierno asiguro tado. Uray kayam daras. Sa dalata masingkan dito'y. Impagtamom adaras dito'y. Kunam siguro adanom. Iso nagdive ka. Ipagkadakan pare. Tapno maisang atda ka. Sige, bagat. Kung ba't ka no kailalam kabiyag mo. Amumot adaras dito'y. Nih, kunak manusaan ka nga umay dito, Cleofe. Sauk lang dahi mo at masuruna. Awan lang arudon iso amin mi. Nainayon pa'y dahi ito yung panakadisgrasya na. Agyaman ka. Tawan na tukul ato lang mo. Kasla ka mo't igatan niya. Ta saan ka apulos anablo. Apay manan nga igat. Tingamin igat, oray musmusam, nagalis kat makalibas. Asta ka, natulid ka lang arudon, ngam saan ka anan ano. Dahil di pa kakita, may tikinalain ko. Nalalain ka pa'y kumaano makabiro ka iti trabahom. Oray basurero laang. Mayatan day jay apang suportam kada kami. May kita basureron. Imbag pa'y day jay tama ko na nga trabaho anadalos. Ngam si ka, anya ti ammom, agbartek. Iso day ta, natulid ka di na oras. Dayamet, akin pagayatan, iti panakadisgrasya ka. Ingkogtar na kasiguro ajay nakaladawan iti ininom yung arak. Naut-ut dagiti sugat ko. Nagasgasan na kadagiti bat-bato iti dras. Suyatak to pa iti arak dagita sugat mo. Imbaglaangan, tada nagpautang iti kwarta pagbayad iti ospital. Nagutangam. Ado a tao, ngam ada porsyento na. Iso nga inton agimbag ka, ikagumam abayadan. Saan ati aginom ti inton na ram? Tala, wanan. Ikagumak ti agiremedyo iti pagbayad. Rumbang laang tano mabayag ka ang makabayad, umado ti utang mo. Nagrigat ka ti kastuyin at bayad iti utang. Iso aliklikam ti arak, ta isagmak na ka. No maulit pa'y daytoy, makaamukan iti biyag mo. Di na kun ibibiyang, parikutla ka na yung tititid mo. Apay ka di akanayon ka, masursuron kanyak. Masurunak? Tano saan agapukin ka? Saan apimanaw ni Lolok? Papanan ka di ti doktora nga anak ko. Mapan kami ag medical mission iti agduduma barangay nanang. Kaasimat dagiti awan kwarta na amapan iti adayong ospital. Nasayat day tanga intuyang da. Tamakatulong kadagiti marigrigan. Inton adu ti matulungak. Mapanak to ijay sa bali apagilian nanang.
Anak ko, nasken ka di pa'y amapan ka ijay? Saan mo ka di akayat amapanak iti sabali a pagilian, nanang? Panagkunak, agbyag tamet, uray adda ka ditoy. Ado ti matulungam, no ditoy ti pagtrabahuam. Sa bagay matkit ni nanang. Nasaya at ti tumulong iti pada a tao, ngam ti agpabak na nga imot. Pudnot ako nam, anak ko. Natanon man ti kasangay mo, pare. Awan ka din ti plano mamangasawa. Maamakak, pare. Amangan no agbisin tulaang ti pamilyak. Sa may sa Jack pa'y nasarakan ti kunkunada akapisi ti posok. Iti damo mi tinagden na kini Cleofe. Kaslawan patingga ti ragsak mi. Ngamidi agrigat kamin, ay na. Nalaos ababawi ti marikriknak. Siguro, oray ni Cleofe. Kastamot ti marikrik nana. Isu akanayon nga agniwat ako nam. Saan nga man nasaya ti masapa ang mga asawa? Naragragsak mo't lang ti biyag. No awan pa'y ti asawa? Pagkunamat. Una, tanwag bisindag iti ubing, ay na, parikot. No agsangit da, parikot. No agniwat ni misis, parikot. Sana mabiibos a parikot. Ay sus, narigat gayam. Ay, magtawang pa asawa. Ay, no tarakan la kumaadingwen. Isublik idan. Ang tao damat ngamin. Si kakadidaytad, Lolo Dolfo? Nay, si kamait maestra. Nagranata mo dito'y tsintaan. Uwan nga rod, Lolo. Kumusta nga iti lugaryo? Nabayagan ajak napnapan ijay, manipod imalisak iti pagisuruan. Ay, uray siyak maestra. Pimanawak mo di jay. Tajak magustuhan ti ugalay jay asawa ti apukaw. Ha? Si katipim manaw? Idinto tabalay mo day jay, Lolo? No papanawak ida. Kasanuda nga ay. Ang masan aron ba nga iso ti agari iti bukod mo abalay? Rumbang ka day nga agsubliaki jay, maestra. Rumbang laang, Lolo. Kukwam day jay. Nubastusan na ka. Pagtalawam, tapno saan amarwam. Imbag ta nagawid ka, Lolo. Mailiwak unayan kan ka. Mailiwak mo tayo, Heso nagawid ah. Kumusta kayo, Lolo? Napanan nyo ka di. Iti balay, iti may sakabsat ko. Kumusta kayo matay? Ayan ti asawam. Ada di ta kwarto, Lolo. Agpapaimbag, takagap-gapo na iti ospital. Nagsakit? Natinag iti deraas, tanabartag, Lolo. Ado ti sugat na. Barang pagnakman na daytan. Daytamo ti kunana, Lolo. Imbagak ngamin ang makamon iti biyag na. Nung maulit pa'y ti pan nakadisgrasya na. Nabayag aditay na panijay lugar tayo. Kasano nga tanti balay tayo ijay, Mare? Uwin nga rod. Anya nga ta nung mga latamot iti bakasyon ta. Tainta agpasyar ijay. Kitaan ta, no anya tinagbambanagan ti balay tayo ijay. Uwan alaman nga rod, Mare. Kasta ti aramidan ta. Ay, amangan mo't no nagbalayan ng tinagdudo mga insekto. Intaman kit dingag paiso. Pagpasyaran, kan agdalos tamutan ijay. Wen ay kunagayam ni Ami. Ijay ti sumaruno apag misyonan da. Apag iso, intadalusan, tapno adamot pag naudan na inton mapanda ijay. Wen ay na, nabayag aditay pimasyar iti lugar tayo. Makita ni Ami dagiti sigod a kaadalan na ijay. Dagiti sigod anang ikuskuspil kan kuana. Ay sus, napuno iti sapot ti lawalawa iti unag ti balay. Madlaw lata, anabayag nga awan nagnaed. Anya nga tangaal daw tiyo umay daami kan dagiti kakadwa na ditoy. Inton umay samot ka no alawas, hanggang sa anak asigurado, no anya nga aldaw. Sa bagay, inyo mandan sa kano kadagiti opisyalis dito iti maipapan iti medical mission.
Amo siguro dagiti tattao no anya nga aldaw. Nalabit akasta. Sige. Urayin tala ang tiawag ni Ami no kaano da nga umay ditoy. Juan, Mari. Hello, anak. Nakaawag ka mat. Kaano kayo nga umay ditoy kadagiti kakadwam? Inton Lonis ang nanang. Ado ka nung amin ti agurigor kan aguyak dita ko na ni Kapitan. Kasta ka di. Saan kami ngamin arimrimwar, tanagdaldalos kami. Nasa isayat no saan kayo pa'y arumrumwar, nanang. Apay ngay, anak ko. In kami kumagpasyar, tanakadalos kami matan. Amangan no maakaran kayo. Adda outbreak kan uti uyag kan gurigor dita. Iso aka sa pulam ti tattao ti medical team. Kasta ka di, anak ko? O sige, saan kami pa'y ngarod arumwar? Si Kama ti masabat ko, pare Conrad. Nagapwam. Ay, umayak ko may balayo. To may kawisan. At ay patrabaho nila kay Asyong. Sus, nuyak ka mat. Anya ti patrabaho na ya. Ipasimpa na kano ti pagyanan ti anak na. Agtrabaho ak. Tapno at daigatang ko iti agas ko. Nakarong tauyak mo Anya ti taltalyawon? Italang ang nakitak ang nakalukat ti tawa ti balay na kuribot. At dadang ata. Malagik mo kadipay ni kuribot? Manon atawan tinapalabas. Ita ka no tiyo umay dagiti do doktor iji pagadalan. Ita ka di dayjay? Wen ka no, iso ti imbaga ti midwife ditoy. Kado anak ta ipanta ijay dagiti ubing. Aguyok ka na gurigor da. Alaman, taubak dagiti duang anak ta. Ubam ti inaudi. Amo ka din ni kumparem a Conrad ti iyo umay dagiti doktor? Amo na, mapanmot la dayjay. Taguy uyak mo. Imbaglaki di tada umay ditoy. Awan ngamin maigatang iti agas. Darasan tayo, tapno da tayo ti umuna atamingan ti doktor. Di kagdanag, datayo ti nakauna. Asidagda ka di iti ayan ti pagyanan ti doktor? Impalista akong tinagandag iti anak ta. Ala, umasidag takit di iti ayan da. Nakaduaan ta ida, inton paayaban ti doktor ida. Awan ka di pa ti doktor? Atan, imunagan di ta pag-check-upan. O sige, orayan tayo nga rod nga awagan da tinagandag iti anak ta. Edwin Jr., umayan. Ni, inawagan ng ti doktora ti anak ta. Kaduantan, iti asidag na. Sige, hinta ka ro din. May ka na na. Da kayo? Anak yun ni Edwin Jr.? Si kakadiday ta ko. Ami? Nagkutong kamatan. Wan, siyak da ito eh. Anya ka diti marikrik na ti anak yo? Agpaiso ka di dito eh? May saka na doktora? Awan imposible basta nasa ti tao. Uray marigrigat kami. Ingkarkarigatan mi. Umay kan iho. Eksaminan ka. Kasla imposible da ito eh. Kasla jak mamati Edwin. Wan karot. Doktora itan ni kuribot. Si kakadiday ta, Ami. Siksi kamatan. Kan pimintas ka. Anya ka diti kakaskas na ang Conrad. Kasan nakaadal ka? Kan gagat. Abuyugan iti anos, Conrad. Imposible da ito eh. Sige. Umangas ka iti naunag, ta eksaminan ka. Marunawak iti bain, itay nakasango kami kani Ami.
may sagaya man a doktora. Ay, ura siya ka. Idi nakita ka. Agayatak mo tan kan kwa na. Ngam, ay, sa anak amay kari. Ay. Inkuskuspil tayo. Ngam isukat din tinagbaligi iti biyag. Ket, makunak. Asan gayam anasaya at timang kuspil iti pada a tao. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas anapaulwan, tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.